Hor kaham jotono no, aini hai ani kwtal video o lamsogo. Tamo hwnmale horni simi se ani vlog ma cheng sio. Ekdom hor phano norok thui tongbai khana, koita baji tong ang phunukha norokno. Hinkhe nahai lili khe pura mokol kwchwng kwchwng khe tabuk se ayang digini himwi phaio naigare. Nokhla rogo se hai khe hor rogo himwi tongwi bo. Boro naitugwi se maya wngwi se hai khlai ma tong sio, mwrwgwi naitugwi ulo se bo phaio. He tabuk khe eko yang nok bai phaikha. Hinkhe bini nok rok tangjak kwrwi da, a jaga khe bini bwsarok thwi tongo ta, a bwsarokno khibiwi se bo bengsen thango. Eko tabuk khe bwsarokno, "Ei, thubai de, wngkha, ang norok bai tei thwi manliya, norok simi thudi do, ang fan tola thuna nango," hinwi bo phai paikha eko. Tabuk fan tola nogo se thupai sinai. Bwsarokno ka nogo kai phaikha. Eko bo nok bisingo hablangkha. Fan tola thuna bagwi. Thangpaikha. Eko gori naha naidi kisa norok. Koita baji tong? 3ta 35 laijak, prai 38 rok baji tongo. A time o se bo nogo kwrwi bini kwmai tongo. Hinkhe yango khaibo nai naigradi. Ani wngko bosok chajakmang chajakmang tei bosok kaisa kainwi tongkho, a jaga thai tongo tei ang nokno swkangni vlog o phunukmale ani chakma bwthai thai tongo. Ang no nukya se tol tongmani hinwi nai. Amse yong rok phugwi ekdom mane blanket rok phai risibaikha hinkhe ba. Pilala bini baba no kisa rangchak kholobwi ridi hinwi sakha ta, hinkhe bo eko rangchak kholobwi tongo. Rangchak kholobwi kisale swknani chukano ragwi thangkha hinkhe rangchak kholobwi rinai ta. Dibor kaham guys, hinkhe chini chakumrano rangchak thuklubwi rimano nukbaikhana, a chakumrano yong se bo attack khai tongo, hinkhe bo sogwi thanai hinwi je rangchak thuklubwi ma rikha. Hinkhe tasingo hinkhe tamo khe saidaman, wngkha tamhinani nokno phunuknai do, wngkha kaisa wngkha chini nogo hamjwk sokphaikha, hinkhe ani bwsala to manwi tongo, hinkhe samni hamjwk nokno phunukgani do. Hamjwk masa manmani ta tini. Hinkhe, ei, phari yang an gana. Phaire ya to kota laijak e. Phaidi ba. Oho. Phari doti gana bo phunani. Phaidi ka phari. Ei, phaikha, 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 phaikha. Iko. Iko hamjwk masa mani. Boni dress bo sky, bini hair bo sky, nainala bini bepak sky. Hinkhe obo hinkhe samni bwrwi saidaman, obo khe ani angsla kusu pilalani bwrwi. Ani angsla kusu pilalani bwrwi. Bo ayang market o khwnai rajana thangmani bwrwi masa mani phikha, obo se bini bwrwi phu. Hinkhe boni bwkhwnai bomo hai khe rajak kha, boni hair cut ta, hinkhe nokno phunukgano bo tak thwi tongo, thuma bwchangkha hinkhe nokno malai nai do. Iko ani hamjwk cute sa, naidi norok bo bahai wngjak baikha. Hinkhe norok ani bahamjwkno nukbaikha, kobaikha na, hinkhe pilalani bwkhwnai rama rok bono nani muchungwi tongo na, hinkhe iko pilalani bwkhwnai, obo hinkhe agini bini bwkhwnai omo hai tongma si do, hinkhe tabuk hinkhe bomo hai khe rakha nokno ang o video ni last digi bo phunuknai, bo bomo hai khe bwkhwnai rakha. Naidi iko bini yagrogo tamjani bo thuklu toni paikha thubui. Thwngtani ma chama manwi o gift mankha na tei bini api si rohor pa omo bini api. Ayang tola digini bini api dukan ri ble hinkhe gift mankha khe bono ri hokha ta. Moto mangsa o moto hinkhe bo yago jotono thubui nai thwngwi tongo ta, takha khulok paikha bo. Chepsa khe ri rohoro ta bini api. Iko moto, moto. Moto se patlo ni khe kwrwi. Moto ni photo. Tongthokjak yasirogo soraui thwng tongkha tei. Hinkhe yango khe bo chini Lily ni bwsa aste aste torwi tongo, naithok naithok cute cute khlaiwi, iko naina baigra de. Borok bai bun tin jona ta. Dui bai ek bun. Bwrwi bo masa se hwnkhe ba aswkno ladli wng tongkha ta ladli. Lili horni mai chai tongkha. Bini nok bisingo bwsarok bo chaui ko. Buma bai bwsa bai chalai tongo borok. Chade, mui de thokjaka. Lili. Lili mui de thokjaka. Thokjaka no chai. Wa, bini muiyo bo wngkha dhoniya bakharok rijak. Abai cha ta hino thokjagwi. Nukbai kha da norok, Lili bahai khe mai chai tong, bwsa bwtwi thumui. Mai chabo khe thudi do, Lili, good night. Ei, Lili ni bwsarok. Wngkha, chade. Chalaijao bwsalai pholok pholok bwsarokbo. Tei lengkhana katgura rok hoya khe katgura saui ongo khlaima khamu. Ongo sokma khamu ta. Khamu khamu. Tei. Phung kaham jotono no. Pilalani bini dolni bini masa bai malna phaimani ta, Pilala lai school thaya bo hinwi. Ani sirang loge loge phaio Lili, nahakde. Phade. Phade. Lili. Phade, phade, phade. Je ang tong tongma oro kok saui. Bo ba ang bai baksa, baksa khaino tong tong. Phaisidi. Lili. Phare, phare, phare. Ei, phaikha, phare. Phaisidi, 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 phare. Ang thangkha. Ang thangkha, phare, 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 phare. Phare. Phaidi. Phare. Ang thangkha do, Lili, ang thangkha, ang thangkha. Je ang phaiya san bo bar nasing tongte. Iko phaikha ta khai. Phare. Hinde. Ei, ta khai ano lailang kha ta khai. Tabuk ani bwskang bwskang ano kisa kisa uphil uphil nahar tikho, ani bwskang bwskang phaikha tabuk, tabuk ano laiwi. Haisa ani logi logi wng tongni de, bwsarok dud kangjakma bo siya khlai himdi himdi de. Ani bwsarok dud kangwi tongkhna tatari. Hinkhe norok oboni pore hinkhe nugwi mansinai ani baba bwsa, ani pilala, ani pilo, bomo hai khe bo bwkhnai rajak kha. Soriro hamya wng bisi hinwi bini bwkhnaino raui rikha ta, belai logwi tongkha hinwi nai. Himdi, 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 himdi. Aboni pore hinkhe norok nugwi manai boni bwkhnai bomo hai khe rakha. Himdi, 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 dori nokhla gana sobai khe dori Lili, ayang bwsarok dud kangwi sogwi tongkhna. 2000 years later. Hinkhe pilala bo thuma bwchakha, ang bo twi tukui musi paikha, hinkhe bo bwkhnai ramani bomo hai cutting khai rakha, nangno tabuk phunuknai. Hinkhe baba? Iko. Ani baba iko, omo hai khe bwkhnai raisika. Jagi o ani vlog nai tongna rwkha de, bono waisa bono omo hai khe raja rok se nukya khuna. Side wngdi baba. Omo hai khe rakha. Bo belai sori hamya ramwi chamsogwi tongkha hino, bwkhnai belai kolok hwnwi omo hai khe rai rikha bono. Hai hino baba. Hai. Nwng ta kaham da wngkha baba? Nwng luma da hamkha? O, hwnkhe nwng khwna hoite khe school thanai? Khwna hoite school thanai na baba?